señores, claro que sí, estamos de regreso. Bueno, pues amigas y caballeros, claro que sí, fue su primera intervención de mi compadre Miguel Martínez, claro que sí, esta noche. Nosotros somos para ustedes, sonido poco, ya de regreso. Sí, señor. Bueno, pues hoy saludando a la bautizada, a la pequeña Nexa Victoria. Oye, nosotros, claro que sí. A José Rodríguez y Cruz con Lula. Muchísimas felicidades, enhorabuena. Y que todo el mundo se divierte esa noche. Sonido Power, duelo de sabrositos para todos ustedes. Esa noche, ya los invitamos a bailar. Los invitamos a bailar esa noche de esa manera. Vamos a bailar, vamos a bailar. El sonido que hace los éxitos en Puebla. Sonido En esta noche venga segunda intervención, sonido Power. Venga, jóvenes, ya los invitamos a bailar en esta noche. Y si no venimos en avioneta, mucho menos en bicicleta. Somos la banda de pie. Los mochicones de Mochi Planeta, venga. Para Fanny, para el Calamardo, para el Camarito, para el Chabelo, ese Chicharo. Esta noche, para el arma más poderosa, la bazooka. Esa noche, un buen aniversario, padrines asesinos, chicas crazy. Venga, venga, Rosito Rico. Esta noche ya llegó el gente de la gloria de la cruz. Esta noche para mi chamaco de la Lipa Mix, para mi chamaco de loco. Esta noche para la famosa Scrappy. En esta noche, amiga, qué bonito se escucha, qué bonito suena. Nosotros no seremos varones, pero inocentes. Nos llamamos esta noche hasta la sorpresa. Esta noche va a ser los marines asesinos. Esta noche para el palito, ese famoso Juan, para el Chica, ese Juan de Loba, para el Tuno, ese Chuchazo, para el Chus, esta noche para el Joven Guevara. Asesino, chicos crazy.
Francisco y Gradero, la familia Pando, y como dice eso mucho para sí. Dice 1, 2 y 3. Venga niños, venga, 100%, correo fino. Mira con el tema de yo no te conecto. Para todo el barrio fino, que nos acompaña. Esta noche para ese barro. Venga, venga, venga esta noche. Venga para la familia de casa. Familia Rodríguez. Sí, señor. Manzana amarilla. Tenemos un saludo de la Fuerza Artilla. Esa noche dice porque ya lo dijo el Che Guevara, de la condición a la chingada, barrio negro, a los centros se llegará, para el Choco, para Morena Piñera, para el Corso, que se premia, para el Coronel Aguirre, para el Cotoche, para la Papi, que se tropa, para el Calzón del Circo, para la Ruta, que se premia, para el Chuzo. esta noche baila. Qué bonito se baila. Aquí en la Providencia. Se va. Vengas ahí nada más se le llama, claro que sí, esta noche. Bueno, pues, saludando a todas las niñas, a todas las que nos acompañan, a todos los jóvenes, hoy estamos en compañía de Sonido Samurai, Sonido Pozo para ustedes. Continuamos. El sonido que hace los éxitos en Puebla. Sonido esta noche para mi chamaco el Scrappy, sonidero de corazón, creo que sí, esta noche apoyando al increíble Sonido Samurai. Esta noche Sonido Pozo, gracias. Esta noche todo el barrio negro con tanto Veracruz. Esta noche de noche siembra para que papacito de la cumbia conocen la libertad y los 13 los del largo los cortados para malditos Scrappy, barrio negro esta noche, negros de Alcereca, para chicos hartos de utilizar, para Loki, para nenes, eso, de Shonate, claro que sí. Loki se de toda la bandera que nos está acompañando. Maldito sniper, para ese vaquero, elegantes de Guadalajara. Para la PTR, gente de la Rusia, compañita pequeña, claro que sí, forever. Esta noche toda la bandera que nos acompaña, desde la gloria de Veracruz. Para Crisis de Calera, enfermos de la torna, 34 Bonita, siempre con el saborcito, sí señor. En esta noche creo que sí, saludando
tenemos una bandera que ya nos acompaña. Y en ese bonito programa así es que vamos a bailar, vamos a disfrutar de la música que traemos para todos ustedes. Oye, en ese programa, vamos a bailar, vamos a bailar. Venga, chamacos, vamos a bailar este tema. Ustedes ya nos conocen y queremos que la pista llena esa noche. Bailamos, dice. Para todo el barrio fino, que nos acompaña. Mi gente desde Vista Hermosa. ¿Y cómo se baila?